жавагьирар яратмишунрин бажарагълувал авай Сулейман хьтин инсанар хуьх куьне. Максим Горький. Хайи халкьдин рикӀин терез мизан я, адан гьахъвал, адан дуьзвал шаксуз я. А терезди чешне тир вун инсан я, вун галачир югъ чӀимелай гьахъсуз я. Гьуьрметлу чи мярекатдин иштиракчияр, къе чун СтӀал Къазмайрин ктабханада кӀватӀ хьунин себеб чи районэгьли, чӀехи шаир, 20 лагьай асирдин Гомер СтӀал Сулейманаз бахшнавай мярекат кьиле тухун. И мярекатдиз чна ихьтин кьилни ганва: Чи илгьамдин экуь чирагъ. Авахьзава жавагьирар булахдай, стӀал-стӀал абурукай гуьл жезва. Сулеймана къекъвей а са галукьай, зи багъда авай хъайвандикай гуьл жезва. Гьар булахдихъ вичин шуьруьдет, яд ава, гьар са йисахъ вичин гатфар, гад ава. Лезги халкьдихъ еке шаир сад ава, ам гьелбетда вун я, СтӀал Сулейман. Ингье 21 лагьай асир атанва. И асирра дуьньяда, Дагъустанда, Урусатда хейлин вакъиаяр, чӀехи цӀийивилер кьиле фенва. Лезги халкьни и мажарайрилай къеци амукьнач. Адан яшайишдани жуьреба-жуьре еке дегишвилер хьана. Ихьтин къати крар кьиле физвай къизгъин девирда гьар са миллетдин яцӀарай гьунарлу ксар, чӀехи алимар, бажарагълу шаирар, халкьдихъ рикӀ кузвай, адан гьалдикай, дерди-балайрикай хабар кьазвай ксар майдандиз акъатда. Лезгияр паталди ихьтин кас чи играми шаир СтӀал Сулейман хьана. Ада саки 40 йисан муддатда лезги милли шииратдин пайдах, чи халкьдин дердер ва майилар такабурлудаказ ва виридаз ашкара саягъда хкажна, мягькемдаказ кьуна. Амма СтӀал Сулейманан сес Лезгистанвилай яргъариз акъатна. Адакай буьтуьн Союздин эдебиятдин кӀвенкӀвечи ксарикай сад хьана. Санани кӀел тавур савадсуз арифдар 20 лагьай асирдин Гомер лагьай дерин метлеб авай тӀвар акьалтна. Гьелбетда, са уьмуьрда са шумуд девир акур Сулейманаз гьар са девирдин чинни акуна, астӀарни. Амма ада чинин тариф ийиз астӀардивай кьил къакъуднач. Гьар са терефдиз вичи къазанмишай къиметни гана. Ада шииратда са вичиз хас ванцелди, кьилди вичин жуьредалди авай гьакъикъатдин шикил чӀугуна. Гьавиляй адан гуьзел асирдин писни хъсан гьахълудаказ къалурай шиирар адан яратмишунихъ галаз таниш хьайи вирибуруз хуш я. Дагъустандин халкьдин шаир СтӀал Сулеймана лезги литературадик бине кутуна. Ам Агъа СтӀалрин хуьре 1889 лагьай йисуз дидедиз хьана. Сулейман фад етим хьана. Са кӀус фагь-къекъвез ада хайи ватанда, ватандилай яргъара, Дербентда, Бакуда, Самаркандда рабочийвал авуна. Сифте шиирар ада 1880 лагьай йисара туькӀуьрна. Сулеймана Кавхадиз, Девлетлуяр ва маса шиирра кесибрин четин гьалдикай лугьузва. Шаирди еке устадвилелди гьахъ авачир дуьнья русвагьзава. Ада гьар са шиир кар вилериз акурла теснифнавайди я. ЧӀехи шаир СтӀал Сулейман адетдин дамах гвачир шад инсан тир. 1834 лагьай йисуз Москвада СССР-дин писателрин сад лагьай съезддал фена иштиракна. Максим Горькийдиз бапӀа халай кьуьзуь вичи-вичик шиирар ацукьай чкадал теснифнавай инсан акурла, ам гьейран хьана. Максим Горькийди 20 лагьай асирдин Гомер тӀвар гана. 1936 лагьай йисуз Сулейманаз Дагъустанда сад лагьай кас яз Ленинан орден гана. Адаз орден вахчуз Москвадиз Калининан патав эверна. Делегациядик а чӀавуз Дагъустандин алиш-веришдин наркомни квай. Кремлдиз фидалди вилик Сулейманаз лугьузва: Къенин хьтин юкъуз вуна дамахдивди алукӀнайтӀа хъсан тир, вал шаламар ала. Сифте Сулейман маса парталар алукӀизни разини хьана. Амма Кремлдиз физ са шумуд декьикьа амаз, Ада лагьана: завай зи парталриз аксивал ийиз жедач. Зун абурухъ галаз вердиш хьанва. Эвелни-эвел, зун дагъви, Дагъустандин лежбер я, ахпа зун шаир я. Ам вичин гьамишан парталар алаз Кремлдиз фена, ана лезги чӀалалди вичин мани лагьана. СтӀал Сулейман. Дуст я лугьуз куьгьне душман. Дуст я лугьуз куьгьне душман кьамир ви рикӀ шад жедай туш. Эхир сад къуз жед вун пашман, адакай ваз дад жедай туш. Ви акьул ваз акваз гзаф, кьабулзавач вуна зи гаф. Куьгьне душмандиз мир инсаф, адахъ дуьз ният жедай туш. Адахъ галаз рекье звериз, вегьимир жув акӀ эвериз. Яб гумир адан гафариз, адан рикӀ ваз сад жедай туш. Ви гъиле серф гьатай бере, лаш эцягъа адан хире. 300 инсан ктӀай вире, хъвадай ширин яд жедай туш. Сулейман, вахъ авачирвал, лугьуда на кардин тирвал, хатӀ авачиз икӀ шаирвал, гзаф-гзаф мад жедай туш. Фагьумна за гьарда вичел, тӀвар эцигна хан ийида. Акьуллудаз тагуз мажал, кьилди са дуван ийида. Бейхабариз вич вичикай, гъер кӀвахьна физ гьакӀ сивикай. Гьар ахмакьди са чӀарчӀикай лап яцӀу чукьван ийида. Я вилик чидач вичиз я кьулухъ, я гам чидач вичиз я рух. Вичин кьве яш ламран къудухъ деветлай кьакьан ийида. Эй, Сулейман, дили дивана, иер фагьум ая вуна, СтӀал шаир Сулеймана азардиз дарман ийида. СтӀал Сулейман. Ажеб хъсан затӀ я мектеб. Ажеб хъсан затӀ я мектеб, гьанихъ гала зи вил, диде. Илим кӀелун я зи метлеб, яз тамир зун сефил, диде. Итимариз йифен курсар, аялриз юкъуз тарсар. Гьана ава жегьил сусар, хьанава зун сефил, диде. Захъ галаз къугъвадай рушар, гьана авачни зи юлдашар. Инсанвилиз жеда ухшар, виле тухунук табдил, диде. АкъвазайтӀа зун икӀ авам, гьарам хьуй заз на гайи мам, жедалди зи илим тамам, заз кӀани туш гьич гъуьл, диде. Сулейман халу, и бейтер, и кардиз вуна лап бетер, гумир на заз икьван дердер, туш ви акьул тӀимил, диде. Гила, гьуьрметлу юлдашар, чна куь фикирдиз «Хуьруьн булахдал» сегьне гъизва. Иштиракзавайбур кьуд лагьай классдин аялар я. Сегьне «Хуьруьн булахдал». СтӀалрин пуд хуьруьз хъфизвай Рекьин хивел алай булах. Кьасумхуьруьн гьафте базардай хквезвай инсанри ялар язава. Къурбанд хьайи хуьруьн булах, вуч вафалу я ви кӀвалах, ЦӀвилин таран цӀару серин, гьикьван я чаз ви яр ширин. Я залумар, квекай виридакай ашукьар хьанвани, квез кӀанзавайди са багьна тир хьи, ятӀа Абас, куьне садри Асланан гвай гафариз тамаш, ана гьикӀ хьана, квез Сулейманан фу атӀуз кӀанзавани? Ваъ, Агьмед халу, сад лагьайди Сулейман халу ашукь туш, ам еке шаир я. Аллагьди адаз вичин патай ганвай ризкьи, ам садавайни атӀуз жедай тӀуьн туш. За чӀана, и чими 20 синин береда ширширдин вацӀал авахьзавай булахдин михьивал, дадунин ширинвал акурла, рикӀел атӀай кьвацӀар я квез лагьайди. Дуьз лугьузва жегьилди, чун и пуд СтӀалрин жемятдиз, Табасаран жемятдиз гьатта ирехъ кьуна хъфизвай КӀварчагъ дередиз, Табасаран патаризни хъфизвайбуруз и булахдин яд Аллагьди багъишнавай савкьват я. Чна вирида пакагьан йикъал вил галайбур хьуналди, къенин къе пакагьанди Аллагьди гуналди вил алаз акъвазна кӀандач, жува къазанмишна кӀанда. И баркаван булах хьаначиртӀа, чун гьафте базардай кьил туькӀвейвалди хъфидайбур тир. Аллагь шукур, инал са гъвечӀи ял акъадарзава. Агь, дуьз кьатӀаначни, Мегьамед халу, вуна, са ял ягъ авай я. Арабир аквазвай инсанри къунши хуьряй мукьвабур дустар жезва, им тӀимил шадвал яни? Салам алейкум, ялар язавани? Ингье им чаз КӀварчагъ дередин векилни мугьман атанва. Вуч хабарар ава КӀварчагъ пата? Ана авай Сафибеган миресар гьикӀ аватӀа? Чна Бакуда кьуд йисуз фялевал авурди я. Абур хъсанзава, и мукьвара Сафибеган гададин мехъерар ийидайвал я. Мехъерикай Агъа СтӀалдалай Мегьамед хкудиз тахьурай лагь дустуниз. Эверайди хьи, Сулейман халуни хквезва. Сулейман халу, или, ази! Буюр вунай, аферин! Зун гьакӀани къвезвайди тир. Салам алейк! Алейкум ассалам! Ша кӀвал, и къацу чӀурал. Гьафте базардалайни Сулейман нисиндалди вуч ийизвай? Заз вичиник серин кваз аквазва хьи, хьайи хабар, тегьер. За квез вуч хабар гун? Хабарар гзаф ава, амма рикӀиз шадвал гъидай касни авач. Чна гьакӀани тӀарарзавай рикӀери чӀуру хабарар гуникай. Зи яндилай артуханвал авач. Заз са дуст авайди я, Селендилай я ам. Квез чидатӀа, Рамазан. А кесибдилай тамавак ядайла, фекьидин данадихъ кирмеяр галукьна. Мурдар жедай чкадал тукӀуна, иесидал агакьарда. Гила ругуд вацралай ам суддиз вугана, адавай данадин гьахъ вахчузва. Я, я Сулейман халу, дуьньяда гьахъ амайди тушни? Суд, дуван. Судьядин гьахъ пул гузвай пад я, кесибдин пад хвена адаз авай хийир авач хьи. Дуьз гафар я Сулейманан гур. Малла Несредина гьикӀ лагьанай: Судьядиз вич гьакъ авун патал ришвет яз якӀ ганваз, нам якӀу хьиз атӀуз лагьайла, батӀул патаз судьяди ришвет яз дана ганваз. ЯкӀун тумунал данади къацӀурнавай, кесиб лагьаналдай: Сулейман, вакӀ а судурикай туькӀуьрай са затӀ авачни? Куьлуь-шуьлуьяр авай, амма халис чӀалар СтӀал вацӀай экъечӀна хкведай рекье рикӀел атана, лугьудани са шумуд? Чи вил гала ви чӀаларихъ, Сулейман халу, дикӀени. Авач кван куь чанда инсаф, са зире мирвет, судуяр, гьич кьабулич кесибдин гаф, тагайтӀа ришвет, судуяр. Патав гвай чӀуру капӀ авуна хквезвай фекьидиз Сулейманан чӀаларикай хъел атана. Уьлкведа авачир шалвардин кек кумачирбуру пачагьдин судуриз тарс гун, им гьинавай хьайи кар я? Им аку, кьечӀар фейи тум, ви буржи кьулухъай галаз чӀур хьун я, вакай фикир авун, Аллагьдин шукур, кьилел тапшурмишнава. Я тахьайтӀа ваз тум вилик кутаз, кьулухъ-кьулухъ физ акур чка авани, лагь кван. Къариба кар я, яраб тумуник ихьтин гъилер жеда жал. Сулейман, ада са кӀвалах хьайитӀа, чав айиб къведа, ахъайна квахьна хъфирай. Гила вун тамаш, за ваз вуч ийидатӀа, кавхадив гьакӀ гьисаб ийиз тун тавуртӀа, им зун туш. Иеси кьей Урусият регъуьзни ухшар амач хьи, малар къвез кӀур гудай гьаят хьанва абуруз ар амач хьи. Гьикьван эхда зи уьлкве, гьикьван кьабулда на гуьлле, вучиз кьадач вуна гъиле власть, вахъ цегьер амач хьи. Шумудаз вун жеда есир, мус алудда на и тахсир, вучиз гуда чарадаз сир, вахъ гьич ихтибар амач хьи. Чарадакай кьамир дустар, гумир на чаз сурун азар, амач къелем я вахъ рангар, кхьидай дафтар амач хьи. Шумудаз на ийида къуллугъ, чарада ваз гудач дуллугъ, гадарна вун кьатӀун кьулухъ, садазни пакар амач хьи. Эй, Сулейман, дуьм-дуьз килиг, фагьумана кьулухъ вилик, дуьнья хьанва чин пад кӀаник, мад шак гъидай кар амач хьи. СтӀал Сулейман, вун квахь кьей куьгьне замана. Фад чидайди я чаз ви къастар, вун квахь кьей куьгьне замана. Кесибар тушир ви дустар, вун квахь кьей куьгьне замана. Я цар хьиз кутӀунз ви кӀаник, гьамиша ви къузад кӀаник, девлетлудив завод, фабрик, гуз гьабурув тир вун шерик, вун квахь кьей куьгьне замана. Гьич кесибдин аялдив кӀел ийиз тарс хьанач ви рикӀел. Девлетлу эхцигна кӀвенкӀвел, саймишна чна кӀутан мукал, вун квахь кьей куьгьне замана. Фад чидайди я чаз ви хасият, бес я на чаз гайи азият. Чаз герек туш ви афсигьат, вавди гума чи насигьат, вун квахь кьей куьгьне замана. Хъуькъверилай маргъвар-маргъвар, чи авахьна фидай накъвар, наширна чи вахар, рушар, рикӀел алама чи гьа йикъар, вун квахь кьей куьгьне замана. СтӀал Сулейман, фукъара, гьелекна чун на гьа йикъара, рикӀин кӀвенкӀ лап кӀасна сара, ви гьа чин хьуй уьзуькъара, вун квахь кьей куьгьне замана. СтӀал Сулейман, чаз герек туш. Кьамир на куьгьне залум, вуна зи рикӀ кумир, буба, дусти лугьуз кьуна са вак, мукьвад кьамир вуна кулак. Къиметдихъди веледдин як гана пул немир, буба. Ваз минет хьуй, вун заз килиг, кутамир залумдин гъилик. Якъин чир хьухь ахьтин гъуьлуьк ракъурдач за уьмуьр, буба. Терг ая на куьгьне къайда, а гафарикай авач файда. Жагъид заз са кесиб гада, ша вун дили жемир, буба. Сулейман, атарам къелем, ийиз тамир вуна верем, 15 йисни хьанвач бегьем ви арушан уьмуьр, буба. Гаф гузва чна СтӀал Сулейманан хтулдиз. Чухсагъул лугьуз кӀанзава заз гаф гуна. Чухсагъул лугьуз кӀанзава заз и Дом культуры директордиз, работникриз, и инал иштиракнавай аялриз ва и аялар тербияламишнавай муаллимриз. Квез чухсагъул, квехъ чандин сагъвал хьуй, дуьнья ислягь хьуй, кӀвалера бахт-берекат хьуй. Инал чавай сятералди ваъ зи бубадикай рахайтӀа, чаз йикъар бес жедач, ам гьакьван вуч кесиб кас тиртӀани, акьулдиз къалин, акьул авай гзаф хъсан кас тир. Зи чӀехи регьмет хьайи дидеди заз адакай гзаф ихтилатар, гзаф кӀвалахар хъана. Са гъвечӀи ихтилат за куь фикирдизни гъизва. Са экуьнахъ къарагъна буба ацукьна гьаятда авай кӀвалчӀунал вичиз ял язавайди. И арада агъадикай са девлетлу кас экъечӀна физва, салам алейк лагьана бубадиз, алатна физва. Вун гьина, вун ацукьнавани, Сулейман? Эхь, ял язава. Вун гьиниз физва? Зун, Сулейман, базар къачуз лагьана. Ахпа бубади элкъвена адаз жаваб ганалда, эй, лагьаналда, базарда къачуз тежедай шейэрни авай. АкӀ лагьаналда зи бубади. Ахпа са инал са кьве цӀар за зи рикӀел акьалтайбур исятда тӀуьна куь фикирдиз за гъин, гьикӀ хьанатӀа чидач. Салам алейк, Сулейман буба тир чи, къурбанд хьуй вун Аллагьди чаз гайи къаз, сад Аллагьди кьисметнавай даях тир, регьмет гъизва вун дуьньядай фейи къаз. Чухсагъул, вирибуруз. Нубатдин гаф гузва чна СтӀал Сулейманан хтулриз. Абуру квез чпин бубадин шиирар кӀелда. СтӀал Сулейман. Амач лугьуз и падишагь. Амач лугьуз и падишагь, заз са хабар ван хьана хьи, гьелбет, кечмиш хьунухь я агь, гила дун дуван хьана хьи. Гафар гуьрчег, амал чӀуруз, фур атӀайтӀа аватда фуруз, фагьумна за бязибуруз, и кар лап такӀан хьана хьи. Шумуд куьк затӀ хьана яхун, амач уьтквем луькӀуьн, рахун, йикъалай къуз чӀугваз бархун, хирер лап яман хьана хьи. Шумуд область, шумуд округ кутуна солдатрин хурук, шумуд са начальник округ тахъвана пиян хьана хьи. Шумуд наиб, шумуд кавха, сад садалай хьанай лавгъа, арзачийриз лугьуз кьей хва, куь гъиле майдан хьана хьи. Гагь кицӀиз хьиз лугьуз пошёл, ришвет къачуз, тагуз мажал, тӀимил-тӀимил гила чи чӀал чир жез мусурман хьана хьи. Эй, Сулейман, гила гьелбет, фикир ая вуна гъевлет, кесиб юлдашариз медед, гьуьррият заман хьана хьи. Москов шегьердиз. Юлдашар, Москов шегьердиз небелед мугьман хьана зун. Гьар патахъди лап иердиз килигиз гьейран хьана зун. Квахьна завай зав гвай ериш, зи шаирвал хьана дегиш, эрекь такъвай зи гьал бейгьуш хьана, лап пиян хьана зун. Чиз амачиз кашар, мекьер, чандилай алахьиз гьекьер, квахьна зун къакъведай рекьер, гьакӀан са гьайван хьана зун. Анрин инсанрин мецер акурла зун хьана серсер, белки кьилиз яна эсер, фагьумсуз инсан хьана зун. Зегьметдивди акьул кьиле кӀватӀна, гьатна зун зи геле, яваш-яваш, геле-геле, са гьалда хъсан хьана зун. Сифтедай зи гьални чӀуруз, рикӀни хьана пара цӀуруз, эхир кьиляй вирибуруз СтӀал Сулейман хьана зун. Лап гьа жуван кӀвал йис-йис атана, камар къачуз шаир къекъвей рекьерай. Цав атирдив рикӀ ашкъидив ацӀана, тухуда вун хва-жамжамдин мекъвелай. Сулейман вах, рангарин гибе хьиз, икӀ хьанва куь кӀвачерик азизбур. Буюр ацукь, рахъ, чи хайи диде хьиз, ала кьилел багъишиз чаз вичин нур. Халкьдин камал, халкьдин шаир Сулейман, ихтияр це заз къекъвелди дамахдай. Икрамдай квез хайи чилин акьулдиз, са хуп яд хъваз ви илгьамдин булахдай. Заз къенин мярекатда иштиракайбуруз вирибуруз чухсагъул лугьуз кӀанзава. Ша чна чи жавагьирар, зарияр, ашукьар хуьн ва гьабуруз гьуьрмет ийин. Гила, гьуьрметлу мугьманар, квез гаф гузва. Гьуьрметлу тир юлдашар, азиз тир балаяр, хъсан мярекат хьана. Заз чухсагъул лугьуз кӀанзава и мярекат арадал гъайибуруз, аялриз шиирар кӀелай. Сулейман чи хкахь тийир гъед я. Сулейманан шиирар гьар юкъуз чи халкьдин мецел ала. Залум ксари цӀай яна кайи музей къе арадал хтун хъувунва. Чун и кардал гзаф шад я. Сулейманан руьгь шад хъувунва чна. Сулейманакай шиирар кхьин тавур инсанар лап тӀимил я шаиррикай. Зазни къе и мярекатдал са гъвечӀи шиир кӀелиз кӀанзава Сулейман бубадиз кхьей. Зи хуьруьн абур Сулейман буба, куьгьне адетар авур чаз туба. Диде ватанда гьатнава ви ад, къачузма чна ви цӀарарикай дад. Зи хуьруьн абур Сулейман буба, машгьур я вун къе дагъ хьиз са зурба. Четинвилериз килигда вуна, чӀалар багъишнай халкьариз вуна. Зи хуьруьн абур Сулейман буба, ажуз хунинбур тир ви гьар аба. Къуьниз вегьенач хинин чанта, къекъвез хьанай вун, къаст аваз чанда. Зи хуьруьн абур, Сулейман буба, кесиб синифдиз хьанай вун багьа. Намус квай бармак, тахьай такабур, вуна гъана чи ватандал абур. Гила куьне заз яб це, эй эллер, Сулеймана чаз гана шад вилер. Зи азиз ватан, зи азиз хуьруь, шад кьабулзава мугьманар вири. Куь вири шад хьурай, жуван азизар. Азиз балаяр, культработникар, ватанвай мугьманар. 18 лагьай майдиз чи бажарагълу шаир, 20 лагьай асирдин Гомер СтӀал Сулейман дидедиз хайидалай инихъ 148 йис тамам жезва. Им лап чӀехи сувар я. И сувар, чӀехи сувар виридаз мубаракрай. Квехъ виридахъ чандин сагъвал хьуй, рикӀин шадвал хьуй, уьмуьрдин бахтлувал хьуй, балайрин кьилел дуьнья ислягь хьуй. За инал ахтармишайвал, за инал яб гайивал чи аялриз, виридаз, инал иштирак авур аялриз чизва Сулейман бубадин четин аял вахтарикай ва Сулейман буба гьикӀ 14 йис тамам хьайила, гьикӀ са кьас фу жагъуриз Дербентдиз фенатӀа. Гьана са шумуд йисуз кӀвалахна Генжедиз, Самарканддиз фена ва анай хтайла мад экъечӀна Бакудиз хъфий хъувуна. Гьанани са шумуд йис хьана кӀвалахайла, хуьряй Сулейман буба гьихьтин кесиб яз экъечӀна фенайтӀа, гьа кесиб яз элкъвена хуьруьхъни хтун хъувуна. Амма адаз чир хьана, гьина хьайитӀани, кесиб халкьдиз, рабочий халкьдиз четинзавай чӀал. Адаз, Сулейман бубадиз, бахт жагъана вичин хайи хуьряй. Ада кӀвалах ийизвай вахтунда адан фикирдиз са шиир атана. Гьа сифте сеферда ада туькӀуьрай са шиирдилай адалай гуьгъуьниз атай адаз, Сулейман бубадиз, шаирвилин программа туькӀуьр хьана. Квез виридаз чухсагъул, атанвай мугьманриз, и мярекат тешкилай инсанриз, аялриз, и гьуьрметлу юлдашар, куьн гьиниз акъатайтӀани, гьи вилаятдиз, гьи гьукуматдиз акъатайтӀани, садрани хайи ватан, хайи диде, жуван хайи, жуван Сулейман буба ва чи хуьряй акъатай бажарагълу инсанар садрани кӀелай алудмир. Квехъ чухсагъул иниз атана иштирак авур Майила вахаз мани лагьай чаз, чи лайихлу учительница, чи чешнелу манидар, шаир, гьа шаирдин хуьряй акъатнавай Соня Керимовнадиз, адан птул Фаима вахаз, ма вири иштирак авурбурузни виридаз чухсагъул. Сулейман буба яшамиш хьайиди я, Сулейман буба яшамиш жезвайди я, Сулейман буба яшамишдихъ жедайди я. Сагърай чи Сулейман, сагърай. Инал вирида хъсан гафар лагьана, вирида чухсагъул чи школадин аялриз, техработникриз, вири инал иштирак авур инсанриз. Эхь, чи хуьруьнви СтӀал Сулейман вири халкьдиз играми, багьа, вафалу шаир я. Ам чаз виридаз играми, арифдар, гьахьтин инсан чи арада, дуьньяда виридалайни литературадин бине кутур сад лагьай инсан я. СтӀал Сулейман кьил вине кьуна къекъвей инсан туш. Ада кесибриз гьамишанди гьуьрметзавай тир. Адаз гьуьрмет халкь гзаф кӀандай. Адаз ватандихъ рикӀ кудай адан. Советрин гьукуматди СтӀал Сулейманаз орден гана ва халкьдин шаир лугьудай тӀвар гана. СтӀал Сулейман кьенвач, ам чи рикӀера гьамишалугъ яз амазма. Чна чи школада кӀелзавай аялриз халкьдин мисалар, шаирар, манияр, кьисаяр, мисалар, мискӀалар виридаз чирзава. Абур чи СтӀал Сулейманан шиирар гьуьрметдин гафаралди ктабриз акъатнава. СтӀал Сулейманаз зегьмет кӀандай тир. Ада СтӀал Сулеймана гатфариз: Эй, юлдашар, бахтавар къар, агакьна чахъ гуьзел гатфар, хъуьтӀуьз дустагъда авай халкьар, на акъудна къецел гатфар. Гатфарин кампаниядин цан тади гьалда цана кӀанда, зегьметчи тир гьар са инсан йигин яз юзана кӀанда. ГьакӀни СтӀал Сулеймана самбар шиирар кӀелнавайди, ибур чавай лагьана кьиле акъатзавай шиирар туш. КьуьтӀ хьайитӀа, Бахтавар йикъар хьана чаз, Назани, Ажеб хъсан затӀ я мектеб, Гьанихъ гала зи вил, диде, Илим кӀелун я зи метлеб, Яз тамир зун сефил, диде. КьуьтӀ хъуьтӀуьз хьайитӀа, чна аял вадеда чирнавай шиирар тир ибур. Юлдашар, им ажеб зурба мусибатдин кьуьтӀ хьана хьи, цӀинин живер авай турба кьве кьилни гъуьр-гъуьтӀ хьана хьи. СтӀал Сулейман кьенвач, адан шиирар чна гьамишанди тикрарзава. Къуй чи халкьарин, миллетрин арада гьамишанлугъ ракъар куьрай. Къуй сад хьурай чи лезги халкь. Гьуьрметлу культурадин работникар, играми аялар, квез къенин юкъуз гьазурнавай и гуьзел мярекат рикӀин сидкьидай мубаракзава. Квез чан сагъ хьуй. Квез мадни ихьтин чандин сагъвилер, къуватар гурай, къведай йисуз мад идалайни хъсан мярекатар гьазурдай. Чухсагъул и чи атанвай мугьманриз, и мярекатда иштиракнавай. Чан сагъ хьуй. Пакам муькуь къуз 18 лагьай майдиз гьар йисуз чи сифтени-сифте хуьре, Агъа СтӀалдал, районда, Дагъустанда еке сувар яз кьиле тухузвайди я. Зун гордиться жезвайди я, гьиниз фейитӀани, Махачкъаладиз, любой мероприятиедиз, любой концертдиз фейилани, гьинай я лагьайла, Сулейман-Стальский райондай я лагьайла, жуваз гьакьван шад жезвайди, гьакьван мез яргъи жезвайди. Вун Сулейманан хуьряй я лагьайла, эхь лугьузвайди, зун гьабурун къунши я даже. ГьакӀ хьайилахъди и сувар виридаз мубарак хьуй. Ина иштиракнавай, и мярекат кьиле тухванвай виридан чанар сагъ хьуй, виридан кӀвалера гьуьрмет хьуй, берекат хьуй, девлет хьуй. Гьа гьахьтин цӀирер чи веледрикай, чи хтулрикай хуьрера, кӀвалера, я Аллагь, гьахьтин кьил авай инсан Сулейман буба хьтин, кӀелиз, кхьиз тийижир, са куьн гъавурда авачир ада, сив пӀузарар рахаз, акьван куплетар вичин кьиле амукьзавай гьахьтин инсан и цавун кӀаник гьелелигда хьанвай са инсан я. Гьаниз килигна гьадаз Гомер 20 века лагьана гьахьтин тӀвар ганвайди. Къуй гьадан хтулар, птулар, инал алайбур ва гьакӀни амай инсанрин рикӀери шад хьуй, я Аллагь. Гьа дуьнья ислягь хьана чи балайрин кьилел, гьамиша рагъ хьуй, йиф варз авайди хьуй, югъ рагъ авайди хьуй, гьамиша чун гьадахъ агъунвай инсан я, гьахьтин касдин хуьряй чун яшамиш жезва лагьана, районда ава лагьана, чун гьамиша шад я.